Leamh Leabhar B2 Riachtanach an doras isteach, a bhaimí siise, féach cad a fuair mé inniu, fuair mé leabhar nua, agus fuair lúsaí ceann eile, nach bhfuil siad go deas, tá siad an deas sa mamaí, is féidir liom é a léamh sa Róisín, is féidir liomsa an leabhar seo a léamh freisin sa lúsaí, tá sin go maith sa mamaí. A bhaimí sa lúsaí, tháinig daddy a bhaile fós, níor tháinig is tóir, cá bhfuil sé a bhaimí, ag obair a stóir sa mamaí, agus cá bhfuil na buachaillí, níor tháinig siad fós sa lúsaí, níor tháinig siad isteach fós sa mamaí, tá siad ag suagra sa ghardín. Féach Léamh ar an gcathaoir, cad é sin aige, gunna mór. Tá áthas Léamh agus tá sé ag gáire, tá gunna deas aige. Féach cad atá ag Seán, tá eitleán nua aige, tá seisean ag gáire freisin, tá áthas tá sé ag imirt leis an eitleán. Féach tá Seán ag gáire, tá áthas mar tá úl mór aige, thug mamaí dó é, ach níor thug sí úl de Léamh mar tá tinnis tá sé sa leaba inniu, thug sí cácha milliis de lúsaí agus ceann eile de Róisín, ach tá siad imithe ar scoil inis. Tháinig an nullig, chur daddy an chrán nullag ar bhord sa chisteann, tá an chrán nullag an deas inis sanna leanaí, ar maidin ris siad síos an staire. Féach an chrán nullag sa Róisín, tá brontanas domsa, tá ceann domsa freisin sa lúsaí, fuair na leanaí go léir brontanas. Fuair Léamh Teddy mór, fuair Seán a rothair darab, bhí áthas orthu, chuig Seán ar an rothair ach hit sé, an sin chuir sí Teddy níor hit Teddy, tá Seán ag gáire inis. Ba bhailim dul amach ar mar rothair sa Seán, amach leis. Féach ormsa inis ar mar rothair seisean le Léamh. Léamh bocht, ní léon rothair aige. Ní léon rothair agamsa seisean, ní féidir liom dul amach, inis tá sé críne. Ní léon rothair agam seisean.